K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Mateo. Xb'aan naq li xnimajwal wankilal li choxa chanchan jun li winq aj eechal junkab'al ki'elk toj eq'la chi xsik'b'aleb' aj k'anjel re li rawimq. Ut naq eb' laj k'anjel ke'xk'ulub'an xch'ool k'anjelak chi lajeeb' xka'k'aal tumin li kutan, kixtaqlaheb' sa' li rawimq. Naq ki'elk sa' b'eleeb' honal, wan chik kixtaweb' sa' k'ayiil chi xb'ayb'aleb' rib'. Ayuqex ajwi' laa'ex sa' li wawimq ut texintuq chi tz'aqal, chan reheb'. Ut eb' a'an koheb', ki'elk wi' chik wa'leb' ut sa' oxib' honal, ut jo'kan ajwi' kixb'aanu. Haye' re oob' honal naq ki'elk jun sut chik ut wan chik kixtaweb' xaqxookeb' aran. K'a'ut naq wankex arin chixjunil li kutan chi xb'ayb'al eerib'? chan reheb'. Ke'xsume ut ke'xye: Xb'aan naq maa'ani xyehok k'anjelak qe. Kixye ut reheb': Ayuqex ajwi' laa'ex sa' li wawimq. Naq ki'ewuuk laj eechal awimq kixye re li xmertoom: B'oqeb' chaq laj k'anjel ut tojeb' li xkutan. Xb'enwa taatojeb' li toje' xe'ok, toja' naq taatojeb' li xe'ok xb'enwa. Ke'chalk eb' li xe'ok sa' oob' honal ut ke'xk'ul lajeeb' xka'k'aal chi tumin chi xjunjunqaleb'. Ut ke'chalk ajwi' eb' li xe'ok xb'enwa, sa' xch'ooleb' a'an naq terto chik te'xk'ul, ab'an lajeeb' xka'k'aal ajwi' ke'xk'ul chi xjunjunqaleb'. Ut naq ke'xk'ul, ke'ok chi xwech'inkil rix laj eechal ch'och': «Eb' a'in li xe'ok moqon jun k'amok ajwi' xe'k'anjelak ut xajuntaq'eetaheb' qik'in laa'o, li xqarahila li jun kutan ut xqakuy xtiqwal li saq'e», chankeb'. Kichaq'ok laj eechal ch'och' ut kixye re li jun reheb' a'an: «At wamiiw, ink'a' yookin chasachb'al. Ma ink'a' tab'i' xk'ulub'an aach'ool chiwu k'anjelak chi lajeeb' xka'k'aal chi tumin? K'am b'i' laawe ut ayu. Twaj xk'eeb'al re li winq a'in li xk'ulunk moqon jo'nimal xink'e aawe. Ma ink'a' naru tinb'aanu laa'in li nawaj rik'in li k'aru we, malaj xik' nakawil naq chaab'ilin? Chi jo'kan eb' li wankeb' chi ixb'ej te'kanaaq chik chi uub'ej, ut eb' li wankeb' chi uub'ej te'kanaaq chi ixb'ej. Raatin li Qaawa'. Qak'anjel sa' Sant Iglees jwal chaab'il choq' qe laa'o, re xk'eeb'al qach'ool chi us, chixtawb'al xb'ehil li Dios. At Qaawa', b'antiox aawe naq sa' li hoonal a'in jun sut chik noko'ab'o xb'aanunkil qataqlankil. Junxil chaq eb' laj tzolom ke'xkuy chaq li rahilal naq yookex puktesinkil li k'aru xaye. At Qaawa', b'antiox aawe naq sa' li hoonal a'in jun sut chik noko'ab'o xb'aanunkil qataqlankil. At Qaawa', choo'aatenq'a re xq'axb'al ru ch'a'ajkilal, xb'aan naq jwal rahob'tesink li yooko xk'eeb'al reetal. At Qaawa', b'antiox aawe naq sa' li hoonal a'in jun sut chik noko'ab'o xb'aanunkil qataqlankil. Sa' qayanq tento taak'e li raab'al li chaab'ilal, re tooruuq xtenq'ankileb' li wankeb' sa' ch'a'ajkilal. At Qaawa', b'antiox aawe naq sa' li hoonal a'in jun sut chik noko'ab'o qakomon, wanq rahok ut wanq kuyuk. At Qaawa' b'antiox aawe naq sa' li hoonal a'in jun sut chik nokoo'ab'ok xb'aanunkil qataqlankil.